wa wasifumu lero ndabwera ndi nkhani nthawi yokhudzana ndi mayi amene wapanga scam mamuna wake. Mayi ameneyu amachokera ku Nigeria. Mayiyu anali ndi banja labwino ndipo china chilichonse chinali bwino, ndakuti mu nthawi imene akukhala ndi mamuna wake adapanga chiganizo chopita kunja ku UK. Zotsatira zake atafika ku UK, mamuna uja sadansiye mkaziyo, ankanthandiza, ankampangira china chilichonse chimene akufuna, ndipo mayiyu samasowa china chilichonse. Kenako nyamata uja ali ku UK kuja akuthamangitsa mafayilo, adapanga chiganizo chofuna kugula malo. Adamuimbira foni mkazi wake, bewu zowa chani, ndapeza ndalama ndimafuna ndigule malo, chonde tasakanisakani malo, umuuze bale wako amene amapanga za agent uja asake malo. Zotsatira zake mtsikanayu adakamuza bale wake uja adamuza malo apezeka, adamuza mtengo, mkaziyu adawonjezera. Malo wake adali 11 miliyoni koma anamuza munthu uja 24 miliyoni. Adawauza amuna ake anati malo andadula, tapita ndimukayisokambirana nawo. Ngati akathe kuchosera, mkazi uja adamuza mamuna wake kuti malo uja tidapita kuchosera, sakuchosera ndi 24 miliyoni. Zotsatira zake mamuna uja adaloki chabwino ndilumiza ndalamayo. Mamunayu adasakasaka ndalama yokwana 48 miliyoni naira, adantumizira mtsikanayo, uzowa chani, tandigulire malo awiri. Anagula malo aja, china chilichonse chinali bwino. Kenako adayamba kukhala ndi mu nthawi imene amakhala akuti kunjako ku UK aliso nditi magulu chimodzimodzi imene mapangira anthu aku Malawi makhala ndi magulu. Mukapita ku dziko la chilendo ndi cholinga choti muzidziwana komanso muzithandizana nzako zikamgwera. Ndi iyeyu adapita ku gulu Sunday. Atafika ku gulu kuja adakumana ndi nzakenso amene amachokera dera lofanana. Adayamba kumuwuza nzake uja, uzowa yana se ngati uli ndi ndalama ugule malo kwakuti malo kumeneko akupezeka ndipo ndi malo abwino kwambiri, anthu ambiri agulako kumeneko. Zotsatira zake nzake uja adafunsa ndalama zingati, kudapezeka kuti iyeyu adayankha 24 miliyoni. Nzake uja anati ndi ndalama zambiri kwambiri. Iyeyu anati eya, koma malo ake ali kwabwino. Zotsatira zake nzake uja anati okay, ndakumva, ndi apapa nanenso ndiyese kusakati ndalama. Zotsatira zake anthu aja adachezacheza, wina aliyense adayendera yake. Ndi nzake uja atafika ku nyumba adatenga foni, adayimbira mbale wake, ndamva kuti kwakuti kupezeka malo ogulitsa, chonde tapita ukandifufuzire. Bale wake uja adapita kumene kuja adakafufuza, anapeza kuti malo aja ndi 11 miliyoni naira. Malo aja samagulitsidwa 24 miliyoni naira. Nyamata uja analodabwa pozindikira kuti nzake uja adamuza 24 miliyoni naira, koma malo kumene anena kuja akugulitsidwa 11 miliyoni naira. Zotsatira zake adakhala wiki ina kudapezeka kuti adakakumana naso ku gulu kuja. Kenako adayamba kuchenza, adakumana anayamba kumfunsano mkuluyu nzake uja kudase udandiuza kuti kumalo kuja malo akugulitsidwa 24 miliyoni naira. Zidali zoona? Mkuluyu adanena kuti eya ndi zoona, aine ndinagula 24 miliyoni naira. Kenako nyamata uja adamfunsanso, are you serious? Iye ananena kuti eya, malo akugulitsidwa mtengo umenewo. Kenako nzake uja adayamba kulongosolera, uzowa chani, anakudera malo kumene unenako akugulitsidwa 11 miliyoni naira. Ena nkumatsika m'musi ndi mtengo umene akugulitsa, ndipo malo ake ali munsewu mwenimweni, mtengo wake ndi umenewu. Zotsatira zake iyeyu analodabwa pozindikira kuti nzake uja kumalo kumene agula iyeyu 24 miliyoni naira akuti akugulitsa 11 miliyoni. Ndipo adamuonesa chati nzake uja kuti ona izi ndimacheza ndi bale wanga adapitako, ndipo afusafusa enanso amene agula malo kumeneko akuti mtengo wake ndi umenewu, kulibe malo 24 miliyoni. Iyeyu analodabwa pozindikira kuti wapangidwa chipongwe ndi mkazi wake. Kenako adapita ku nyumba. Atafika ku nyumba anamuimbira foni mkazi wake, be kodi uli za malo zija zuli bwanji, magula ndalama zingati? Mkazi uja adayamba kulongosola, tagula 24 miliyoni, malo awiri 48 miliyoni. Zotsatira zake iyeyu adamuza mkazi wake, shut up my friend, malo kumeneko sakugulitsidwa mtengo umenewu. Mkazi wake uja akati akugulitsidwa mtengo umenewu, enanso akugulitsa 28 miliyoni, enanso akugulitsa 30 chakuti miliyoni. Malo kumeneko akudula komanso ndi kwabwino kwambiri. Zotsatira zake iyeyu adakalipira kwambiri mkazi wake uja kuti ndiwe mbava, ndiwe chisilu,
malo kumeneko akulisidwa 11 billion ndipo mzanga adapitako kumeneko afuna agule malo ake kumeneko. Zimene kwambazi sundoziziwa ndoze chilungamo. Zotsatira zake mtsikana uja adayamba kuyankhula chilungamo. Pepani mundikhululukire, ndalama inaija ndinagwisa ntchito, malo kumeneko ndagula 11 million yapamwamba ija ndagwisa ntchito, ndimafuna nditsegule shop. Ndesi ndimafuna ndikupemphe kuti ndikupemphe ndinaona kuti ukaniza nkani ndinapanga njira imeneyi ndi cholinga chakuti nditsegule shop. Zotsatira zake mamunayo analodabwa pozindikira kuti mkazi wake wanskama. Zotsatira zake mnyamatayo adamuza mkazi uja uzocha ndibwera komweko ndipo tithana panopa akudikirira kuti mnyamata uja abwere. Siluziwa zoti zatha bwanji ndefeyo tabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, ngati mkazi wanu wayamba kukuberani muziwe kuti chikondi mulibemo, yasanduka business ngati ili banja. Atsikana ambiri ali ndi manyumba, ali ndi magalimoto, izi ndi izi sizakuti anthu osewa anachita kugwirira ntchito. Ena anapha azimuna awo, ena abera azimuna, ndi zimenezi. Ndi atsikana, ngati pala atsikana ena ake amakupangisani kuti ino muzizimva ngati sizokuthekerani, ngati inuyo ndinokanika choti muziwe ndichi, anthu ena sakupezera njira yoyenera. Ena ndi mahula amene mukwaonawa amachita kwalowesa mfuti kumaliseche ndi cholinga chakuti agule manyumba. Ndi atsikana amene muli straight muzoona ngati inuyo sizokuthekerani chifukwa chakuti ndalama zambiri sizimabwera za clean. Palibe ndalama zambiri zimene zinabwera za clean. Ndi ngati inuyo mukuphaka life, muziphaka life yanu osamangana zinzanu. Musamange mpikisano ndi azinzanu. Zotsatira zake muyamba uhule, zotsatira zake muyamba kuba. Inuyo mukhale inuyo, muzipanga mpikisano ndi inuyo, musapange mpikisano ndi nzanu chifukwa chakuti anthu ambiriwa akupanga zinthu zosakhala bwino koma simungazione. Mumaziona tsiku limene zobisika zautulika. Ndi atsikana osakhumbira azinzanu life imene aphaka. Inuyo phakani life yanu. Ndikambanso ndi inu azimayi amene muli pabanja.